SAK-milu arsartuussapput nummer 5, Christian Kleist Jensen. Nuummi Illorsuarmi Timersortarfimmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaatitseqqinnissatsinni peqataalluarisi. Malinnaaffiginikkagut tassaapput arnat unammineranni Timersoqatigiiffik Nuuk aamma SAK Sisimiuninngaanneersut. Tassa Nuummiut tungujortunik aaqqanngitsunik atorput. Uani unamminermi tamarmik aappaluttunik kiateqaramik. Taavalu unamminermi uani aalajangerneqarpoq SAK-miut taakku kiatit ullumikkut atussallugit aalajangiussimasatik atuinnarsinnaagaat Nuummiullu tungujortunik qalipaatiliinik aaqqanngitsoqartariaqassallutik aajuku SAK-miut ukioq manna pissartanngorniunnerni siullermeerlutik unamminissaminnut piareertut. Nuuk ippassaq ataasiarluni unammereerpoq GSS unammillugu, tassanilu 16.32 ajorsarput. SAK ukioq manna suli takunnginnatsigu pissanganarpoq Nuummut sanilliullugu qanoq sakkortutigissanersoq. SAK siorna bronzennappoq. Takussavarput ukioq manna qanoq sakkortutigiumaarnersut, imatut allanngorujussuarsimarpisinngillat. SAK-p arsartui tassaapput Sascha Kleist Jensen, Linda Madsen, Anne Pipaluk Olsen Rasmussen, Arnaq Jensen, Marita Andersen, Nini Mølgaard, Nivi Heilmann Efraimsen, Niviaq Holm, Anja Heilmann, Pilunnguaq Broberg, Pilunnguaq Jørgensen, Arne Jakob Malakiassen, Hansine Berthelsen, Kjeld Sofia Maria Lyberth. Aqutsisoqaat sungiusaasoralugu Aqqaluk Silassen. Nuummiut arsartui Karen Geisler, Nivi Fly, Parnannguaq Isaksen, taakku pingasuullutik målimiittuupput. Avataani arsartuullutik Karen Marie Kyed Meyer, Inaluk Zeeb, Katinka Zeeb, Marie Louise Chemnitz Egede, Christina Lange, Karen Skifte, Malene Chemnitz Titussen, Hansine Nielsen, Laila Skytte, Sascha Kilimi, Kulunnguaq Petersenilu sungiusaasorivaat Carsten Olsen. Nivi Olsen uani unamminermi aallartilluarpoq, SAK-p isertitseriarnera siulleq assereeraa. Nuuk maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Ippassaq unamminermi isersimatinneqanngitsoq Karen Marie Kyed Meyer maannakkut isersimaqqaartinneqarpoq Nuummiuni, maannalu arsamik tigusilluni. Taamaattorli tunniuteriakkani iluatsinnagu. Anja Heilmann isertitseriarnialersoq tunuaninngaanniit sakkortuallaamik Christina Langemit sakanneqarsimasoq Martin Clausen naliliivoq uani unamminermi dommeriusoq. Taamaalillutillu SAK-miut strafferlutik isertitseriartussanngorput. Martin Clausenip dommerioqatigivaa Bjørn Jensen, taakkulu Danmarkiminngaanniit maanga dommeriartorput. 2012-iminngaanniit ukiut tullerisiinnarlugit maani nunatsinnut dommeriartortarput. Linda Madsen piareerpoq, taamalu unammisut naliliitilerlugit. Taava uani unamminermi isertitaq siulleq isertippaa. SAK-minngaanniit nummer 10, Linda Madsen. Kikkut ujaminnanniunnernut anngukkumaarsinnaanissaannut una unammineq pingaarutilerujussuuvoq. Nallunnguaq Ilulissaninngaanneersoq ukioq manna pissartanngorniunnerni aallartilluarpoq, ullumikkut unamminermi siullermi Norsaq HC Aasianninngaanneersoq 43-21-mik ajugaaffigigamikku. Suli naluarput ukununnga sanilliutitik qanoq sakkortutigiumaarnersut. Christina Lange isertitsimmat unammisut naligiilerput. Tassa unamminerit aallarniutaasut ingerlanneqarneranni pointitigut isertitatigullu inissilluarnerit marluk finalemi unammisussaapput, taavalu pingajuusut sisamaasullu bronzennanniunnermi unammiumaarlutik. Linda Madsen periarfissarsiorpoq, titarnerup killinganut Nini Mølgaardimut tunniuppaa. Nini tigummineqarmat frikastertinneqarput. Ullumikkut pisut iserfigillatsialaarsinnaagut unamminermi siullermi arnani Nallunnguaq Norsaq HC-mut 43-21 ajugaavoq. Taavalu unamminermi aatsaaginnaq naammassisumi Norsaq HC SAK-mut 35-23 ajugaavoq. Uani Linda Madsenip isertitsigaluarnera atortussaatinneqanngilaq, dommeri naliliimmat titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq, qaangerlugu tummaqqaarluni isertitseriarsimasoq. Taamaattumik tamarmik suli ataaseqaqqapput, Christina Lange aportaavoq. Illuatungerpiaaninngaanniit SAK-miut isertitsipput Linda Madsenertaat uani unamminermi aappassaa isertitsimmat. Isuatungaaniit arsap tunioraannera aallartikkamikku qeqqatungaani Linda Madsen inissarsilluarpoq. Linda aamma nukittuffigigamigit taamatut ilumut pulariartarneq angullunilu nukittullunilu oqimaakkami. Karen Maria pissanganassaaq. Ai. Maria Louise Chemnitz Egede uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat Nuuk marloraarpoq. Suukaan Kyed Maria uani unamminermi qanoq sunniuteqartigissanersoq pissanganarpoq ippassaq arsaqataanngereerluni kisianni isikkamigut ippigisaqalaannguateq. Ippigisaqarami, aa. Neriunniar imatut annerusumik akornutiginagit unammersuarmik ingerlatissagaa. Nivi Flygt arsaq asseraluarpaa kisiannili iserpoq. Anja Heilmann isertitsisoralugu SAK-miut målimik ataatsimik siuarsimaqqilerput. Qularnanngitsumik aamma Nuuk siornatigut titarnermiitsittagartik Stina Nielsen assersuinermi saassussinermillu amigaatigerpasippaa ippassaq. Christina Lange isertitsimmat uani unamminermi aappassaa isertitsilluni unammisut naligeeqqilerput takanna issiammersoqqaalaarallarpoq. Tassa sakkortuumik sakattarneqaraluarpoq kisianni aatsaaginnaq isertitsinermi maluginiagassaavoq arsap sumut apuukkumaarnissaa dommerit utaqqimaaqqaarallarpaat. Taamaalilluni isertitsinera atortussaatinneqarluni. Ilaatigut aamma takussaasarami dommerit ilaat siggajaarpallaarlutik straffertitsisut taassuma kingorna straffertut annaanneqarluni taamaattumik isertitsigaluarnermik arsaarneqartutullusooq ilai pisinnaasaramik. Linda Madsen. Strafferlutik SAK-miut isertitseriartussanngorput Linda Madsen. Isertitsivoq. SAK sisamaraartillugu pingajussaanik isertitsisuuvoq Linda Madsen. Ukiorpaalukasinngorpaa Linda Madsenip assammik arsarnermi pikkorinnerit akornanni nunatsinni unammeqataasarluni ukioq ataasiunnguatsiarpoq Danmarkimi najugaqarluni Odensemi sungiusaqataasarnera eqqaassanngikkaanni ukiut amerlanerpaat nunatsinni najugaqarluni unammisartuunikuuvoq 2001-imi arnat nunarput sinnerlugu VM-ermat taamani Italiami aamma unammiartoqataavoq. Taamani nukarlersaagunarpoq taamani peqataasuni. Massakkut aamma Puerto Ricomut ilaa. Aap. Peqataanikuugami. VM-imi aamma anguteqqissinnaassaginik, kalaallinik arnanik kisiartaalluni immaqa aappassaanik VM-ertussaassooq. Aap. Inaluk. Inaluk Zeeb uani unamminermi aappassaa siullermeerluni isertitsimmat unammisut naligiilerput. Taamatut ingerlaannassagunik pissangatitseriaannaapput. Uanilu Linda Madsenip isertitseriaraluarnera asserluarneqareersoq Nuuk uani unamminermi siullermeerluni siuarnissaminut periarfissaqarpoq. Taannali iluatsinngilaat. Maritsa Andersen arsamik ingerlatsiniartoq sakattarneqarmat SAK frikastertinneqarpoq. Nuummiut tarsarnerannut sunniuteqarluarsinnaavoq marlunnik saamittaqarlutik uani unamminermi arsaramik, arsarfiup sanimut silissusaa tamaat atorluarsinnaanerulersaramikku saamiit marluk atorneqaraangamik isuata tungerpiaanniittoq Inaluk Zeeb taavalu tunuata tungaanut bakkimiittoq Karen Marie Kyed Meyer. Taakani talerpiata tungaani saamittarinngikkit taavalu illuatungaani talerpinnik saamerlertaqarlutik, taamaattumik arsarfiup silissusaa tamakkiinerusumik Nuummiut uani unamminermi atorsinnaassagunarpaat. Minutsit qulingiluat naligiiffiusut maanna ingerlareerput. SAK-kormiut pingasunik nunanut allanut unammisartunik peqataasartunik uani unamminermi ilaasoqarput nummer 3-mik kiatilik Anja Heilmann, Linda Madsen nummer 10-mik kiatilik taavalu Arnaq Jensen. SAK-kormiut nunanut allanut unammisartuupput. Nini Mølgaard arsamik tiguseriarnialersoq sakkortuassaamik Karen Marie Kyed Meyerimit sakanneqarmat taanna arriissinnera takussavarput. Mianersoqqussummik nittaavigineqarnermi tamanna kinguneqartinneqarpoq. Anja Heilmann isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. SAK tallimaartillugu isertitsisuuvoq nummer 3, Anja Heilmann. Taava maannakkut assersuinermi SAK-kormiunit isersimatinneqarpoq nummer 8-mik kiatilik Niviaq Holm. Niviaq siornatigut GSS-imi unammeqataasarnikuuvoq. Maannalu Sisimiuni najugaqarami SAK-mut unammeqataalluni. Isuani saassussisartuunikuuvoq Niviaq. Isuani. Linda Madsenip tunniuteriakkani sakkukinaalaaramiuk Christina Langep Sascha Kilimimut tunniuppaa, taamalu unammisut nalingeqqilerput. Minutsit aqqanillit imminnut angusaqartaateruusaarlutik atorpaat. Oj. Nivi Fly assut Nuup måliini aallartilluarpoq. Periarfissat annertujaarsuit asserluaqattaarpai. Linda Madsenilu uani isertitserialernerani titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu assersorneqarmat SAK straffertinneqarpoq. Taannalu Linda Madsenip isertippaa. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Nivi Fly Nuup målimiittuaniittoq aallartilluaraangami arsarparujorujorujussuit assertarpai. Ullumikkut aamma arsarluarsinnaassaguni malinnaataarujussuarsinnaavoq unamminerup inernissaanut. Aamma tassa målmandit annaasseqattaarluariaraangata iliminnut nukissanik tunioraassutullusooq aamma sunniuteqartaramik. Karen Marie Kyed Meyer uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. NÛK arfinilingaartillugu siullermeerluni isertitsivoq. Karen Marie GM-ertarnermini måli qassit isertinnikuusimassanerpai. Immaqa 1000 sinnersimassavai qularnanngitsumik katikkaanni. Dommeri Bjørn Jensen nangaasunngua siggarpoq. Aamma sekundit ataaseq eqqarsaatigilaariarlugu aportaasoqarsimanersoq siggarpoq. Tassa saassussinermi assersuinermilu SAK-kormiut taarsiisaqattaarlutik ingerlapput. Aani Pipaluk Olsen Rasmussen assersuinermi anigallartarpoq. Anja Heilmann alloqarpallaarsimasoq. Martin Clausen naliliivoq. Anja tikinneqannginnani iluatsikkaluarami. Nuuk uani unamminermi minutsit 14-ingajaat ingerlareerneranni suli siuaqqanikuunani siullermeerluni siuarnissimanut periarfissaqarluni maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Taannali aamma iluatsinngilaat. Pissanganeq sunniutillattaassappat taanna tupigisassaanngilaq, una unammineq kikkut uiminnanniukkumaarnissaannut pingaaruteqartorujussuummat. Tassa qularnanngitsumik kikkut tassami ajugaaniutivinnissamut semifinalitut paja unimmaa taasinnaavarput ilaa. Suu. Ai. Niviaq Holm arsarfiup ataatingoorluni arsamik ingerlatsiniarmat arsaq anisimasoq. Bjørn Jensenip nalilerpaa. SAK. Maannakkut Christina Lange Nuumminngaanneersoq anisikkallalaarlugu sungiusaasuata Carsten Olsenip oqaloqatigivaa. Kulunnguaq Petersenilu maannakkut isersimatinneqarpoq. Sasha Kilimi uani unamminermi aappassaa isertitsimmat uani unamminermi siullermeerluni Nuuk siuarsimalerpoq. Isertitsisuuvoq nummer 5, Sasha Kilimi. Una unammineq taama naligiiffiutigisumik ingerlaannassappat mumereernermi pingaartumik minutsit 15 kingulliit ingerlanneqalerpata kikkut qasujaannerunerat pingaaruteqartorujussuarmik inisseriaannaavoq. Arlaleriarluni takuneqartarnikuugami unammineq tamakkiusavillugu naligiittorujussuullutik ingerlasinnarlutik arlaat qasuleriartut målinik arlalialunnguanik qasujaannerit ajugaasinnaasaramik. SAK-kormiut tunniussiniarnermini kukkuluttullattaapput. Aamma Linda Madsen takanna ussersorpoq taarserallalaaqulluni. Unammersuarnermi aamma immaqa iserniaqqaalaarput SAK-kormiut. Siullermeerluta aatsaat unammigamik. Nuummiut ippassaq tikka naamalaareeramikkit. Maannalu SAK-kormiuni isersimatinneqarallarpoq. Nummer 7 Kiatilik Pilunnguaq Jørgensen. Linda Madsen aningallartoq taavalu Nivi Heilmann Efraimsen isersimatinneqarluni. SAK assut isertitsipallakkusunnermut sivisunngitsuinnarmik saassussisarpoq. Siuaqqasinnarlutik kinguaqqaleramik ulapilersooqqajaagamik. Takanna Nuup målimiittuat Nivip ilani oqaluuppai arsaq ingerlatilaaqqaartarpullugu. Periarfissarsiorluarneq. Periarfissarsilluaraangama rata aatsaat. Måleriartarpullugu. Minutsini marlunni Christina Lange anisitaasussanngorpoq. Naa, Sasha Kilimi una. Sasha Kilimi minutsini marlunnik anisinneqarallarpoq. Linda iluatseqqissanerlugu. Karen isertinneqarsimavoq. Linda Madsenip uani unamminermi isertitani tallimaat isertippaa. SAK arfineq-marlunngortillugu tallimissaannik isertitsisuuvoq nummer 10, Linda Madsen. Taamalu unammisut naligeeqqilerput. Kisianni assut tunniussinersioqattaarnerit uani unamminermi takussaapput. Tamarmik mumikkunik tamakku eqqartussaajunnarsivaat, Nuummiut SAK-kormiullu tamarmik tunniussinersiullattaagamik. Nuummiut arsartumik ataatsimik suli ikinnerugallarput. Sasha Kilimip minutsini marlunni anisitaaqqanerani. Sørg for at komme i løb. Karen Marie eqqimaffigilluarpaa SAK assersuisuisa. Aamma Nivi Heilmann Efraimsenip nalunngilluarpaa ukiut arlallit unammisartooqatiginikuugamiuk. Christina Lange isertitsivoq. Ikinnerugaluarlutik NÛK-miut. Taamaammat Nuuk målimik ataatsimik siuarsimaqqilerpoq. Nivi assiillualaarpoq aasiit Nivi Fly. Ajunngivissumik SAK tunioraassinnarluni sualummik tungaanut periarfissarsisitseqattaaraluarpoq kisianni Nivi Fly isumatusaarluni nikorfarusaaginnarluni utaqqimaartarpaa sumut. Isertitseriarfissaa. Suu. Arsaq. Immaqa Karen Maria isikkamik ajoquteqarluni uninngalaarsimanini maligeqqalaarunarpaa arsaq ilaatigut akunngitsuulaartarlugu. GM tungaanut qanillilivinnerani sungiusaqataavallaarsimannginnami taamatut isikkamik ajoquteqarnini pissutigalugu. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu. Nini Mølgaard tummaqqisimammat Nuuk frikastertinneqarpoq. Kisianni Karen Marie Kymeyer isaatitsinngikkaluartoq. SAK-kormiunit paarilluarneqarneratigut ilii suli inissaqarnerulersinneqartarput, taamaattumik titarnerup killinganut tunniuteriarnissaanut periarfissaqarpoq, aammalu qeqqani Christine Lange appakaateriarnissaminut inissaqarnerulersarluni. Taamaappoq. Kom, aftale! Hey, god aftale, kom. Arlaatigut tunioraannermik ingerlatsinissamut isumaqatigiissinnarlutik Nuummiut tunioraannertik ingerlateqqippaat, tassa titarnerup killingani. Malene Chemnitz Titussen, ilaa? Suu. Qeqertitaallualaavilluni. Tassa iniminnik paarlakajaatipallannermikkut taamaalillutik SAK-p assersuisui avissaartikkamikkit isertitseriarnissamut periarfissarsilluarput, taamalu målinik marlunnik maanna siuarsimalerlutik. Unamminerup aallartinnerani minutsit 15 tikillugit målimik ataatsimik Nuuk kinguarsimaqattaaraluarpoq. Anja Hallmann, nummer 3, SAK arfineq-pingasoriartillugu isertitami aappassaa isertippaa. Aappassaani isertitsisuuvoq nummer 3, Anja Hallmann. Anja, soorlumi eqqaamanerlunngikkukku siorna isuata tungaani arsartorinerisaraat annermik. Dommerip talini kivingaalissavaa. Isertitsiarnerat tunioraannerat siuttortuuleraluartoq Karen Marie Kyed Meyer uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. 8, Karen Marie Kyed Meyer. SAK-miuni Pilunnguaq Jørgensen. Sakattarneqarluni frikastertinneqareersut Nuuk maannakkut arsamik tigusitinneqarpoq. Takanna Nuuk eqqissiivilluni tunniussaaterujoorpoq. Aamma siuaqqagamik imatut ulapilersorneqarsaaruni siuaqqanertik illersorusaarsinnaarpasippaat. Sascha Kielimi arsaq utersaartoq. NÛK arfinilaartitsineq pingajussaanik isertitsisuuvoq nummer 5, Sascha Kielimi. Arsaq utersaartoq Saschamut adresseqarluni atorluarpaa. Målini nikingassut pingasut. Minutsit tallimat sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Anja Heilmann isertitseriaraluarpoq Nivi Bøgh ajornartorsiutaanngitsumik Arnaq Jensenili isertitsivoq. Isertitaa siulleq. Immaqa taanna qaqitigoorpoq Arnaq isaatitsisartorujussuugaluarami aamma. Inuusuttuaraalluni tassa SAK-miuni inersimasuni unammeqataasalernikuuvoq. Nummer 2 taanna normunnaarinnguatsiarpaa. Tassa arsartartut normunnaaqartaramik. SAK una isertissinnaasuugunikkit akeqqaminnut qanilliallassinnaagaluarput. Ui. Una Pilunnguaq. Aamma ulapittarami sivikitsuararsuarmik tassa SAK saassussisarpoq. Immaqa time outerlu. Tunisassaaruttuarami akinnattoorluni. Pilunnguaq Jørgensen una SAK-mi nummer 7-imi qanittukkut U18-imi unammeqataanermini årets spilleritut toqqagaasorivara. Ingerlalluaannassaginnaq aamma tassa siunissami neriunaatillit ilagissavaa. Taama naligiitsigalutik assersuisullu taama piareersimalluartigitillugit periarfissap annertunerusup takkunnissaa SAK-p utaqqimaarluartuuguniuk suli malinnaanerusinnaarpasikkaluarpoq. Ulapinnermik immaqa aamma piumarullunera kingunerani imminut ulapitsittoortut. Sungiusaasuat Aqqaluk Silassen nammineq unammisartuunermini misilittagaqarluarami. Qularnanngilaq arlaatigut eqqarsaatersulereersimassooq qanoq ilioriarsinnaanissaminnik suullu iluarsariaqarnerannik. Taakku muminnermi minutsit pingasut qaangiuppata aallartittussami eqqartussaaginnarsivaat. Nivi Fly ajornavippoq. Nivi aasiit. Tassa målmandi apeqqutaasartorujussuugamik naligiiffiusuni SAK-p ukiorpaalukasinni målimiittorisakkani Aviaja Heilmann maanna GSS-imi unammeqataasoq qularnanngitsumik aamma maqaasissavaa. Ungasianut tunniusseriallaqqissoq annaassillaqqissorlu. Ilimanarpoq ippassaq Aviaja Nuummut unamminermini aamma arsarluataavippoq. Maannali aamma ajunngivissumik Arnaaq Malakiassen assiivoq. Nikinnaveerput. Uku unammisut naammasseriarpata, unamminerit ingerlaqqippata tulliullutik unammiumaarput angutini N-85 Narsaminngaanneersoq aamma Nuuk. Ippassaq N-85. Nagdlunguamut ajorsangaatsiareermat ilimagisariaqarparput, tassani unamminermi Nuuk ajugaassangatinneqarluni sassarumaartoq. UUK arfineq-marloriartitsigut nipangersaanik isertitsivoq nummer 10, Christina Lange. Christina Lange isertitami sisamassaat isertillugu Nuuk 12-eriartippaa. Christina aamma fintillaqqerigami, oqimaalaartorsuulluni unitsikkuminaattartoq aamma unamminermi isertitsikulasarpoq. Assut tunniuteriakkat iluatsinngitsut SAK-mut arlaqaalupput muminnissaq sioqqullugu minutsit 30 siulliit ingerlaneranni. Team timeout, Nuummiit piumasarivaat, sekundit 24-annanngortut. Qanoq iliorlutik immaqa arsaq pisorteriarnissaa eqqartorniarlugu Carsten Olsen team timeoutimik piumasaqarpoq. Eqqaasitsissutigisinnaarput nalunaaqutaq arfineq-marlunninngaanniit aallakaatitsineq toqqaannartumik aallakaatitsisaqattaarneq KNR2-mut nuuttussaammat, tassanilu nipitaa eqqarsaatigalugu qallunaatuanut, kanalip qallunaatuanut inissillugu nipaa ilanngullugu tassani pissarsiarineqarsinnaassaaq. Nalunaaqutaq arfineq-marlunninngaanniit KNR2 aqqutigalugu KNR2 qallunaatuumut kanalia atorlugu assammik arsarnermik pissartanngorniuttut malinnaaffigineqarsinnaapput. Sekundit 24-annanngortut Nuuk arsamik aallartitseqqittussanngorpoq. Isertinneqassanerpormi una arsaq. Aap. Tassalu muminnermi Nuuk målinik pingasunik siuarsimavoq. 12-eraarluni SAK qulingiluaartoq. Unamminerup aallartinnerani SAK målimik ataatsimik siuaqqaalaariarluni minutsit 15-it ingerlareerneranni Nuuk siuaqqarusaalerpoq. Maannalu siuaqqanani annertusitikkiartuaarusaarlugu SAK ulapeqqajaanermigut tunniussinerliornernik arlalippassuarnik aqqusaagaqarpoq. Nuummiut arsartiugaangamikku SAK-mut sanilliullugu sivisunerumaamik tunioraateqqaarlutik isertitseriarnissamut periarfissarsiortaramik maannamut iluatsitsinerumaarlutik ingerlapput. Kisianni assammik arsarnermi minutsit arlaqanngitsut ingerlalerinnaanni aamma allanngortortoqarsinnaasarmat suli Nuummiut ajugaanissartik qulakkeeqqajanngilaat. Minutsit 30 kingulliit ingerlaleriarpata tamanna takujumaarparput, maani Inussivimminngaanniit nalunaarlalaarpugut.